musa Yesu wanu utasingidwa ndi Satana. Ndili ndi funso kwa inu bambo, ikatsakwana nthawi ya mavuto, kodi mudzalolela kukana chilembo kutetezera Yesu wanu utasingidwa ndi woyipa? Akatsabwera udzaweruza, ona dzakupezani mudabilira zizowawa. Akatsabwera udzaweruza, ambuye dzakupezani mudabilira zizowawa. Yenadzavomera chilembo chifukwa cha njala, yenadzavomera chilembo kuopa imfa, kodala ndiwo adzataya moyo wawo chifukwa cha dzina la Mbuye Yesu. Koma tsoka kwa mayi oyembekezera, chifukwa ndiye adzavutika, akatsakana lembali ana ndipo adzazunzika chifukwa cha njala, kodala ndiwo adzataya moyo wawo chifukwa cha dzina la